jolo ka ke kopete kopa e mong a be pela hae ha ntsa bala ye nngwe o bo sontse o phetla ye nngwe ke batla re di bale ka sekgahla ditemana tsena e le hore tle ke se ka sokola o bua ha se ke ya ho tsona ke kopa ho be le motho a pela ya tshwereng Bibele ya Sesotho e le hore ha qeta ho bala ye nngwe a ba sanka ya hao Bibele a bala ha ntsa bala o bontso o phetla ena ye nngwe re amela ba re shebeletseng ba le Facebook re a le ba re kopa hore le like le rate page ya rona le share page ya rona modimo wa go tswa le hlonofatse le bohlokwa haholo ke a leboha amen ke kopa ha yena a ntsa re bala buka moekelesia kgaolo ya 5 ka temana ya 10 ho isa ho 11 moekelesia 5:10 ho isa 11 ye mong a mo phetlele Matthew kgaolo ya 6 temana 24 ho isa 25 ha yena bala moekelesia 5:10 to 11 ye mong a ba santsa mo phetlela Matthew 6:24 ho isa 25 amen Hai fumaneile e baleya tjena le ha o bona naheng e nngwe mofutsana ha tujwa le ho loka le toka ha di khopamiswa o seke wa makala ke hobane ya phahameng hodimo ho ya phahameng o teng wa lebela me mokamedi o teng ya hodimo ho bona ba babedi molemo o moholo wa naha e nngwe ke hore morena a be teng ya disang naha e lemilweng ya ratang silifera e keke ya mokgorisa ke kopa mantswe ano re a bale ka puo ya kajeno ya ratang tjhelete ke ba mokgorisa Bibele itse silivera o bana nakong eo ne bitswa silivera empa ka jeno re bitsa tjhelete ya ratang snokonoko ya ratang zak e ke ba ya mo khorisa Matthew kgaolo ya 6 temana 24 ho isa 25 ha ntsa bala Matthew kgaolo ya 6 temana 24 ho isa 25 wa bose o mo phetlela diprofobia kgaolo ya 3 temana ya 9 ha re bala Matthew 6:24 isa 25 wena mo phetlele diprofobia kgaolo ya 3 temana ya 9 e baleya tjena ha ho motho ya ka tsebang ho sebeletsa marena a mabedi hobane kapa o tla hloya e mong a rate e mong kapa o tla kgomarela e mong a nyedise e mong le ka sitwa ho sebeletsa modimo le mmamona ka ha ke Bibele mantswe ya yona a sebedisweng khale re a lokise ka jeno le ka sitwa ho sebeletsa modimo le tjhelete le ka sitwa ho sebeletsa modimo le tjhelete diprofobia kgaolo ya 3 temana ya 9 ha ntsa bala diprofobia 3:9 o bo se mo phetlela diprofobia kgaolo ya 13 temana 11 yana o bala diprofobia 3:9 mo phetlele diprofobia 13:11 ha e fumaneile e re ya sebetsang o ruang ka mosebetsi o a ikgathatsang ka ona ke lemohile mesebetsi eo modimo o e neileng bana ba batho hore ba ikgathatse ka yona o entse tsohle le dintle nakong ya tsona o bile o beile lefatshe lohle o entse tsohle di le ntle nakong ya tsona ke kopa o tsebe hore ho na le nako nthong e nngwe le e nngwe tshobotsi fikara e ntle nakong ya yona tjhelete le borui bo botle nakong ya bona ho na le nako amen re bala diprofobia kgaolo ya 13 temana ya 11 jwale be ya ho qetela ke Timotheo wa pele 6:10 Timotheo wa pele 6:10 bo se mo phetlela yona e reng maruo a batlilweng ka mano a tla nne a qephe
tšhelete e batlilweng ka bolotsana e tla nne e fele. Empa ya e bokellang ka ho sebetsa o tla atelwa ke yona. Ya e bokellang a sebetsa o tla atelwa ke yona. Timotheo wa pele 6:10 ke yona ya ho qetela. La mphoqa jwale ke le tshepile. Timotheo wa pele 6:10 e re hobane lerato la leruo ke motso wa dibe tsohle. Ba bang ka ho lerato la tjhelete ke motso wa dibe tsohle. ba bang ka ho le lakatsa ba kgelohile tumelo. Kore ba le lakatsa leruo ba le pele le fihla ho bona. A santsana le lakatsa fela ke a kgeloa tumelo. Mme ba itlhabile ka mahlomola a mangata. Bohloko ba teng ke bo he. Ha o hlajwe ke mahlomola wena o itlhaba ka mahlomola a mangata. Re kwa le mahlo rona ntate Modimo. Lentswe la hao le a fahlolla. Lentswe la hao le a hlabolla. Lentswe la hao le a kgalemela. Lentswe la hao le a eletsa. Ke kopa ho ko ho be jwalo ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Amen. Ha re dileng fatshe. Ho na le taba e buang ha ke na bonnete ba yona fela dingodilweng di re ntate ya bitswang Alexander the Great kapa Alexander e moholo. Ditaba tse neanwang di re nako eo a seng a kulela lefu, nako eo bophelo bo seng bo mo qakile, o ile a etsa kopo ya hore na ha qeta ho shwa ho etsuwe jwang. Yaba o kopa hore nako eo setopo sa hae se iswang mabitleng, a kopa hore lekase la hae le nkuwe ke di-doctor, dingaka, ebe di-agente, ka morao ebe masole, ebe banna bano ba tsheletseng, agente tse pedi, lawyera tse pedi le masole a mabedi ba ngola. A re ntho ya bobedi lekase leo ke nkueng ka lona matso aka a be ka ntle, ke tsamaise a mabitleng, ke butse diatla. A re ntho ya boraro lekase laka le ske la kwaelwa hore batho ba ne ba mpone ho fihlela ke kwaelwa mabitleng. Ka mora hore taba tsena tsa dingolwe monga ba re kopa ho tseba hore na mabaka a hao a hore ho etsuwe jwalo, motho a hlomphehang jwalo ka wena Alexander the Great o tlo patwa ka seleo le mofutsana fu a sa patweng ka yona. Ke hobaneng? A re ke na le mabaka ke yana. Lebaka la pele leo ke batlang hore matsoho a ka a be ka ntle a buleile, ke batla motho e mong le e mong ya tla bona setopo saka a tsebe hore lebitleng ha ke a ya le ha e le ntho e le nngwe ya tseo ke di sebeleditseng. Ke batla bathwana ba pake hore ntho tsena tse sale ke di lelekisa, ke di fuparela, ke di tshwara, ke hana ka tsona, lefu le nkamoile tsona kaofela. Ba re ba nkileng lekase bona hobaneng? A re lebaka leo ke batlang hore dingaka di tshware setopo saka, ke batla lefatshe kaofela le tsebe hore
even the best doctor, ngaka e tsejwang, ho na le moo e kekeng ya sebetsa ha monga moya a re e tjhaile. Ke batla ba bonwe e le dingaka, e le bona ba nkileng setopo sa ka ba re ho lefatshe re hlotswe. Re a utlwa ntate, agente tsona, ke batla lefatshe le tsebe hore di agente di ka o buella hore o ska kena tjhankaneng, di ka o buella hore o ska jwa mafa a hao, empa di keke tsa o buella ha moya o lokela ho tswanameng. Ba re a utlwa jwale masole a re ke batla ho tsejwe hore sesole se matla ka ho fetisisa lefatsheng se ka thibela dira hore di ske tsa fihla ho wena, empa se keke sesole seo se keke sa thibela lefu ho fihla ho wena. Ya ho qetela, o kwaolwa tje hobaneng ke batla ke kwaolwe hore ba tsebe hore ha ke etseletswe ho shwele the great, ho shwele mohale. Ke batla ba tsebe hore lefu ha lena mohale, ha lena setsibi, ha lena morui, ha lena mofutsana, ebile kopo ya hae. Ha re tleng temaneng tse re di badileng, ke entse ka bo Morena Timothea wa pele 1:6-10, re qetele ka yona hobane ke yona temana he e bakileng kgang e ngata dikerekeng. Batho ba re ha hona moo Bibele e itseng phoso ke tjhelete, tjhelete e itse phoso ke lerato la yona. Ka dilemonyana tse seng ke di phetse nna, ke se ke tseba hore ha hona tsela eo o ka arolang tjhelete ho lerato la yona. Ke a pheta, ha ho bobebe ho arola tjhelete le lerato la yona. Ke kopa wena re kana ba ke bitsona, kopa o ko leke fela ntle le pele ke qeta ho rera, a ko leke fela hore na lerato la ho le hokae, tjhelete e hokae. Morena Jesu o promota tjhelete, o re ha hona motho ya ka sebeletsang marena a mabedi. Rona re tswa morena e le Satane, e ka re Jesu ka ba itse le keke la sebeletsa morena Modimo le Satane. O re le keke la sebeletsa Modimo le tjhelete. Ka mantswe a mang, morena Jesu o na tseba hore tjhelete e nka puso le taolo bophelong ba motho. E re ke kadime sekgowa hanyane, tjhelete e occupy setulo seo Modimo ana ka dula ho sona. Tjhelete ya dula moo. Amen. Ke kopa lona ba sensitive, ba pelo di khutshwanyane, le ntshwarele. Nthwene ke tlo bua ile a etsahala dilemo tse ngatanyana tse fetileng, ntse ke hopola hantle. Ke batla ho bontsha tjhelete. Ka bo 1979, hona mono 79, ho kile ha ba le competition. Ke itse le ntshwara lehle lona ba dipelo di thuthumelang, kopa o e tshwara hanyane fela. Mane Welkom ya ba ho etswa competition hore motho a tla hlola, tla hapa competition eo, o tla fuwa tjhelete. Ha ke no bolela amount bana ke sa opana ne le kae. Amen. Ho nona le dintho tse pedi tse o no thwe ya tla atleya
o tla fumana tšhelete ena ke tlo bua ka e lengwe fela ke ba leng sa ga lehle jonna we amen hone ho thwe motho ya tla dumela hore a fuwe tadi e ntse phela a e je a be a iqete o tla fuwa tšhelete ke batla o bone tšhelete ena e jwang batho ba bang itse ha ba utlwa taba yeo ba nyaka dipelo motho kampa ba inhlotse e seng tšhelete bomme le bontate e seng tšhelete amen tšhelete o e botse mme Delila ke yona o nyetswe ke Samsoni ke mme ya Samsoni ba Filista ba tla ba tshwere mmete ba re yena Delila re thuse re fumanele lekunutu la Samsoni tšhelete ke itse ha sheba tšhelete a sheba Samsoni ho ba le ntho e reng ha se ke na le tšhelete la ba Samsoni o shwele tšhelete ya ka mpitsetsa monna ya betere go feta Samsoni a ba re ho bona letile ba go fa tšhelete a re morena o tile le tlompha tšhelete ang ka fumana lekunutu la Samsoni morena hle re swapana morena re swapana a re a ke tla leka tšhelete ha o batla ho tseba lekunutu la tšhelete botsa Judas o tsamaya le Jesu o mo entse motho ke ha o tlela hore ba Farisi ba ntse ba batla Jesu itse ha o ba bobebenyana a ba nyenyelepa a fihla re ho bona bondate hlelitile le batla Jesu a tla re bueng he bondate ba re bueng bondate buang nna ke na bothata ke dula le yena le reng bondate buang tšhelete wa tseba ke le jwetse ka nako tseo tsa bo 70s itse ha o be wa dile na hore o fumana tšhelete ntate mong a re e ke ba re ke sokola tjenana tšhelete e hlaile e be ke a e hana ke tla itsukunya pele a ke no tloela tšhelete bomme le bontate kopa re eme hona mono pele ke fetela pele o kana wa utlwa ya ka ke etsa dipale tsa Sunday morning empa ke kopa ke le jwetse ha e ba tsatsing lona lena re ka dumellwa ke Modimo hore dibese di tle di eme ka ntle ka mona ka o fela rona re kene dibeseng re mabitleng a fika pafia o ka nahanang ha bese di mona re theowe ebe ho thwe re dumellwa ke Modimo re le bitla le leng ha re ema go duma lona ho etswe tlhophiso e feletseng ya hore re bua le motho a ka mobu kopa go jwetse ho nona le monyetla re ha re koko tšhaga shaba le jwe mona go bona hore o monna o tlile jwang mo e mongwe na tlage batho ba Modimo ne go lo utswa banka tšhelete bankeng na go re ka tang ka tšhelete ke a mapolisa re lelekisa ke re ba ile ba re thunya ka bo madimabe nna ke shwele tšhelete e setse re fetele ho e mong koko mme wena mo jale ho etsahala jwang e mongwe na tlage le thongela maqeba ka batho ba Modimo ke re nka bentse ke phela ngwana wa ka ke motswetseng o na nkentse insurance
Itsa bona ke dia o shwa bela ba tla insurance shelter insurance. Ke finitwe ke ngwana ka ke le mona o itsa be tšhelete. Le tla nkutla re ya kae? Amen. Haebane re ka dumellwa ke Modimo hore re lo ema monyako wa dihele, re botse batho ba ahlotsweng ke Modimo hore o tlile jwang mona, ye mona tla araba. Ke ne ke rata Modimo ka pelo ya ka yohle, ke ne ke sebeletsa Modimo, ya ba ke a utlwela hore ha ntse ke etsa nthwena ya ho ema ke re Modimo ke tla dia ho ja, ya ba ke fumana leqheka la hore ke mpe ke rue ha ke no ya moo. Ke qeteletse ke ahlotswe ke Modimo bane ke tswile thato ya Modimo tlase ke lelekisa tšhelete. Amen. Taba ya tšhelete bo mme le bontate e kotsi haholo. Ha re qaleng pele hore na tšhelete e kotsi hobaneng, ke kopa ya tshwereng tšhelete ya pampiri mona nkadime ke tlo e kgutlisa. Amen. Ke kopa o tlo e sheba le ya hao ha o tloa mona. Ke tshwere ke kopa le ya Lesotho. Se ke ka ke hle ke dinke di le pedi. Ke go ke batla o ko bone tšhelete ka jene. Amen. Ha o ka utlwa batho ba rapella tšhelete, dama somehow dama jwalfano ka Modimo kore hona le batho ba dumelang ko jetsa nnete, hona batho ba dumelang fela hore stress sena mahlomola ana bodutu bona di ka tloswa fela ke tšhelete. Kopa ko jetse hona le a ntsa rapela a re ka mokgone ke phela ha monate pele ke ba le tšhelete. Wa tseba ko jetse hona le batho ba ha ba rata o bua nnete ba tla o jetsa ba re ke re nna le molekane wa ka re ne re ka re maibana ka mokgone re ratana ka teng. Modimo ke re isa tšhelete e fihla ya re a rwantswe ke tšhelete. Ye monyana o ntsa re tsa ntse ke bona re ka ba le tšhelete, nyalo lena le ka loka lena. Bothata ba le nyalo lena ke tšhelete fe, tšhelete e ka ba teng. Amen. Ke tshwere tšhelete tse pedi ke tsena. Tšhelete tsena tse pedi tse ke di tshwereng ha ona le ha ile nngwe ya tsona e ngotsweng tšhelete. Not even one. Pampiri tse le ka Sekgowa le ka Sesotho ha ona le ha ile nngwe ngotsweng money. Wena o enka kae money hobane beng ba yona ha ba e ngola money, ba e ngotse Central Bank of Lesotho. Amen. Yena e ngotswe South African Reserve Bank. Hantle tšhelete ha se pampiri ene ngotsweng Central Bank. Tšhelete ke moya o ka mora pampiri ena. Ha re ba le ena ya Lesotho, ko na batho ba balantše, nna ke bala tjena na. Amen. Ke tlo toloka re ba le ena ya Lesotho na e ngotsweng Central Bank of Lesotho. Governor
no. This note, Kore mongolo na bile ha o bone le bona obane mokgwa rona re tlwaetse o sheba dipampiri tsena fela ha re tsebe le rona go ngotsweng o tsona pampiri ena ya bua yena batho ba ngala modimo ka baka la pampiri ena malapa a thubea ka baka la pampiri ena batho ba ya bolayana ka baka la pampiri ena mabitla a ikediswe ka baka la pampiri ena ha ba ba le mola o mosesanyane mono e reng this note is legal. this note mongana na o ibitsa note wena o re ke tšhelete monga yona o re ke note this note Is legal tender for 20 maluti. o re monga yona pampiri e ke tibeletso ya molao ya dintho tse ka lekanang 20 maludi ha re ke tšhelete ebile ha re ke 20 maludi o re pampiri ena ke tibeletso ya dintho tse ka lekanang 20 maludi tšhelete bomme le bontate lentswe tšhelete re hlile re bua ka the spirit behind this paper ke lebaka na ha o rata o bua nnete pampiri e ka ha ke moya wa yona ko ona o laola nthabo ya hao le maswabi ya hao moya wa pampiri ena ko ona o laola o hlobele kapa o robale thushalala moya wa pampiri e ko ona o le ha o ikentse ka pheseng kapa ka mokotleng ha o tsa masterateng moya o re ho wena hopola o kentseng ka mokotleng ha ile siyo moya o re hopola ha ona letho ha re bueng nnete ha o tsamaya ka hensebeke ya hao amen ha ona motho le ya monyatsi bang hore hona le eng ka mona fela moya wa yona o etsa hore ha ile teng ka mo le ha o kana ka lebenkeleng o modimo yena ntse setse morao keng ke tswa ntho e ke batlang ha ko wa nsala morao ke kore moya wa ntwena amen ho tsana le ha ile sio le ha o ntso ke le the same handbag ha ile sio ka mona bomele bondate kopa go utlwane ntshena ke pampiri ga utlwana ha ena le weight empa o paki yaka ha e kene ka mokotleng ka pampiri tse e buima hona ho kore ha pampiri tsena di le teng le batho kaofela o ba bona ka hodima dihlooho tsa bona ha pampiri tsena di le teng re ngamela kore ha pampiri tsena di le teng o le ntate pampiri tsena di le ka pokothong hona le ntho e reng motho ko wena fela amen ke kopa le ntshepe bo mmele ntate ke tlo bona go etele kopa le ntshepe ka moha wa modimo ke modimo nthusitse re nke ke latswe go hloka tšhelete o ke kopa go utlwaneng hantle hona le phapang bakeng sa go hloka tšhelete le go haellwa ha se ntho e le nngwe amen ke kadima lentswe mo ka language ya rona ha re re go hloka tšhelete re bua ka hore tšhelete o e hloka di ka pampiri tse bo hey ko batho ka tang wa gabela ka fela wa gabetse fela ka pokotho ko jwetse tšhelete ke tla utlwa ke ba ba mona ke tlo feta ka pele tšhelete o ka e hloka o na le 40 ranta utlwa ke ba bang
ntho ke batlang o e establisha ke batla hore nka jeno ke tlo bua ka moya o ka mora tšhelete. Tšhelete o ka e hloka o na le 200 ranta fela o bo utlwa hore ha ke na tšhelete. Ho tjenana tšhelete ke di-level. Ha ke tsebe level ke eng ka Sesotho. Le nna ke bua jalo ka batho go thoga ntena ke tsebe ka Sesotho ena ke tseba ka Sekgowa fela. Mosotho a ntsana na ntho engwe ka Sesotho utla ntena ke tsebe ka Sesotho ke. Tšhelete e tjenana bo mme le bontate. Lefatsheng mo hona le motho eo ha a tshwere 40 ranta o eme hantle. Hona le motho ha o ka mo fa 40 ranta a ke ba o lebala le gale. Ha hona motho ya lerato jolo ka wena. Ha hona motho ya nang le botho jolo ka wena. Lefatsheng lona lena hona le motho eo ha o mo fa 40 ranta o bapetse ka yena. Ka utlwana hantle hoba le airtime fela ha re ke ya 40 ranta. Le dijo ha je tsa 40 ranta. Le ha tsamaya ha tsamaya ka transport ya 40 ranta. Ha o sa utlwa e be shelfo. Haiba o mo file tšhelete mo fe 400 ranta. Bonyane 400 hona le ntho a ka etsang ka 400. Still hona le monyo ha o mo fa 400 ranta wa bapala. Di salary fela tsa di patalang batho le motho a ka tlase ha fui 400. Jwale ha o mo fa 400 ho service koloi ya hae fela ha e service ka 400. Kore ha o mo fa 400 o ra itseng ka yona. Hona le monyeo ha o mo fa 400 a ka sebetsa a fufulelwa a o leboha ka 400. Hona le eo haeba o batla o mo fa tšhelete bonyane mo fe 4000. Kore ha o mo file 4000 o le ka o bontsha gona le mo o ka yang le yena. Still hona le eo ha o mo fa 4000 o a bapala. Wala ka o bontsha balance ya hae. Not balance ya tšhelete ya nang le yona. La ka o bontsha tšhelete ya kolotang banka. Ya kolotang banka 4000 ena ha se le karolo ya interest fela. Ko ha se letho 4000. Bonyane ha o batla o mo thusa mo fe 40000. Bonyane ka 40000 a ka gona o cleara mokolotonyana o mong e seng kaofela. Amen. Hona le motho ya lang bosiu kaofela a llela modimo wa ka mpha 50 ranta. Hobane 50 ranta eo ena le mabaka a ka kwalang. E mong yena o la 50 ranta e le teng moo. Kurasi a se letho 50 ranta. Amen. Amen. Tšhelete ho e hloka ha se o hloka dipampiri tsena. Ke tshwabo e tliswang ke the spirit behind money. Taba ye hlahlamang ke ne di kopang o e tsebe. Tšhelete ha se dipampiri tsena kapa dipalo tse o nang le tsona. Tšhelete ke mabaka a o nang le wona. Amen.
motho yo lebaka la hae e leng makwenya ka lunch 40 ranta ke tšhelete. Motho yo lebaka la hae e leng lunch restauranteng e itseng 40 ranta ke tipi. Tipi ke tšhelete o leboang, ha se o patalang ka ke o leboang fela ne di le monate dijo tsena. Ye mong 40 ranta ke full meal ya lunch ya hae. Tšhelete ke the spirit behind dipampiri tsena. Bibele re lerato la yona ke motso wa dibe tsohle. Anke ke bua mashano a supileng. Mashano a supileng a buang ke moya o ka mora tšhelete. Leshano la pele buang ke moya o ka mora tšhelete ke leshano le reng tšhelete ke dintho tsohle. Ke a pheta ke leshano gore tšhelete ke dintho tsohle. Amen. Hai neighbor, tšhelete ke dintho tsohle. Bogolo ba ba politiki ba ma-Afrika ba ke ba sebeletsa setšhaba gobane ba phela yona tšhelete le dintho tsohle. Empa ke kopa ke le bolelle bogolo ba mashodu a tibileng Afrika ke ba politiki. Se ke tšholo gobane tšhelete ha o na le 40 ranta moya wa tšhelete o re ha e ka ba 50, ha e ka ba 50 fela go wa loka. Ha e ba 50 moya wa tšhelete re ha e ka ba 100 tsa o di lokile. Ha e ba 100 moya teng re ha e ka ba 200 jole o tla loka. O dula o ilelekisa e ka re ona le mo tla fitla kopa go jetse tšhelete e tjena na atamela ntate Moilwa. Moya wa tšhelete ko ha 40 ranta e tla go wena pele e fihla moya wa tšhelete o eletsa mabaka a hlokang 60 ranta hore atamelang o sana le 40 ranta. Ha o qeta o tshwara 40 ranta ha o nonana re 40 ranta ena nna se ke tswa ke motho wa 15 ranta fela nna se ke tswa ke motho wa bokanana ye neng o itlo sala ha tia ha o tsibore moya ona o sebetsa le mabaka. Bosa batho ba tsebang tšhelete tsa mo dula fatsheng date tšhelete ena le moya ona wa gore ha o qeta o e fumana o bile o e fumane ka le kunutu re bile re sa tsele gore o e fumane ha o qeta o e fumana moya wa tšhelete o lata motho e sa le o mokolota a sa bona gore o e fumane a sa tsebe gore o e fumane a sa utlwa gore o e fumane ha o qeta o e fumana moya wa tšhelete o lata motho yo mokolotang hari tsa mo botsana phasele ana o ntsa hopola tsa mo botsa ona o ntsa hopola gore o ntsa o tshwara nthonyana mona o so tla ipotsa fela gore motho ona o jwetswe ke mang motho ona o tsebile ke mang re go jwetse moya wa tšhelete o busang kona o mo busang ha o keta o ifumana o mo jwetse gore o na le tšhelete. Ha moya ona o keta mo jwetsa gore o na le tšhelete ha fihla ho nyolwa moya wa leshano mo jwetsa gore ka nnete ha o so fumane letho o bo mo jwetsa gore ke maobane ana maobane ha o bile o ntse gore na e ka ba o ka rekisang o mpo mo lokisetse mo jwetse ka mo go senang letho ka teng ha keta o kenya leshano ha o ntse o bua leshano mona moya wa lehloyo o wa motshwara hloya motho enwa ha ona motho wa mobijolo ka enwa ha ona molosana ka enwa lehloyo le a nyoloha leshano le a nyoloha ka panya halisho muso wa satani wa ahua bakeng sa rona le babedi tšhelete. Dula pela hae o ntse metsoga a lokise. Amen. Ye mong ka mona
yena o phathane ka legodimo. Modimo hle ke kopa mphe tšhelete. Modimo a tsaya ka mpha tšhelete ke tlo o sebeletsa. Modimo a ka mpha tšhelete ke tlo o leboa. Modimo a ka mpha tšhelete ke tlo o rata. Modimo a ka mpha tšhelete ke tlo o tshepa. Modimo a ka ha o ntse o rapela moya wa tšhelete o shebile na Modimo o tla arabela na. Ring amen. Moya wa tšhelete o bo bona hore ke eo ya tla Modimo wa mofa methi. Amen. Ha ke sebetse le wena o motjha channel yo Modimo a sebetsang wa mo blessa ema hang ha o ema o le motjha o Modimo a o sebedisang ho arabela tlhoko yela ya tšhelete. Moya wa tšhelete wa potlaka o lata le khonatha. O re le khonatha motho ya no tlo fuwa tšhelete. Ha re lo bona na re mo etsa le khonatha ema le khonatha pele o tloa le khonatha ema hanyane wena ke tla o neletsa boikgomoso boyamane le khonatha ema mona na boikgomoso ema le wena o tlo sama motho no le atamele le wena o no atamele ha ntse le atamela wena phamisa matsoho o ntso rapela. Ha moya ona o bona hore karabo ke na isileng boikgomoso le khonatha di tsileng ha ntse di atamela. Hona le moya wa bonna nna ke a sebetsa ha ba robetse. Nna ke a itlola. Nna ke a bajeta. Nna ke a esele nna jwale mare o no ntshore Modimo a esele nna jwale. Nna ke bone batho a le bohlaswa le ka ditšhelete. O tla bona motho a fafatsa tšhelete. Nna mokgwa ka ke a bonna re bonna tlo ke re nna ke tlhokolosi ya mpi ditšhelete. Nna mokgwa ka ke le ha ke ya supermarket kapa moleng mokgwa ka nna ke ya ngola gore na ke lo rekang. Nna ke batho na a fihla kgahlwa fela nna ka mona ke nna ka mona ke boikgomoso ka mona ke le khonatha se di atamela le karabo mo fitang karabo le fihle yana ka pele. Ha di fihla pele ho karabo. Ring amen. Ha di fihla nna ke yona e nanabelang e seng wena ntsa ka pele. E nanabele. Wa bona nna bo mmele bontate. Nna ke khona le ho itima dintho. Nna ke tswa o sebetsa ka malama sesane jwa lona le bona se ke na le letho tjenana le re ka ba ke ne ke ba ka nnete ha le tsona ke itima dintho ha kae ha le tsena ke iphapanyetsa dintho ha kae nna mogwa ka ke a plana. Re ngame ha ke ta o tsora ke bonna wena o tsora phela ka mona bonna bo ifitisa bo ikgomoso e tshware ba tsa ntwe ke sa batle. Jale ka batho bana ba bone go motho na le lethonyana ke re le malume ana ntsa sampuisa ke tsena o tswa hlaha kae o sa ntsa re ke maluma e ka jeno ke re le ka ke ke bone le motho ba kutsane a rara o tla bona o ntsa shebile nna fela a ke ba rara sofiti pilaka go re bile ha ke le teng o sa tla bua ka menehelo go nna ka nnete ntho nkutlusa motho go fela go re jale teng ha o ka wena o no rapele mono teng jwale ha o ka o thusa batho ke re o ipolaile nna ke re ba tlo etsa ATM e tla be sa le ntse le nna ke makala rona ba ntse ba etsa jwang pele ke fihla ke ba ke ha o ikgomoso bokata o iswara o ifitisetsa go le khonatha.
Tshepo Tshola Song chapter 21 verse 25 o ke wa tswa monate wa khura o sa tse bohloko ba tlala ha suri ke ikgomosa bana beso he ke sutleile bana beso ke re rona re tloa ho le bana beso nna ka nta asuri ke ikgomosa ha suri ke tle se bonna fela nna ke ke bone batho bawa ke bone business ediwa ke bone batho ke re nna ke mpe ke ifupagele nna ke di tshena nna ke tswa bohloko ba tlala nna ke tswa bohloko ba tlala nna ke ha ke batle ke tle ke lape ke re le bua ka pele banating le batla manating le ja hantle bale isale ke sebetsa ha ke se le jalla kae ha le none le ho nona ho lo ke o ya fela ke re le nana le jalla kae ha di keta o iswara ka o fela di kenya moya wa yona qetellong e ya go motho e sale a rapela ha e mo fumana a isitse modimo pentsheleng di mo fumana ile yena se ke tsholo hona le moya ka moga tšhelete ke a pheta hona le moya ka moga tšhelete ke tlo le ka e bua hantle ha ke kwala e reng amen ha e fihla ho yena karabo ya yona motjha wa tšhelete ha sa o bona hobane pakeng sa hae le channel ho kene bonna amen ha sa e bona motjha hobane pakeng sa hae le tšhelete ho kene boikgomoso ha sa o bona motjha hobane pakeng sa hae le tšhelete ho kene le kgonatha a ke ba leboha modimo a ke ba rorisa modimo a ke ba isale ha ile ngwa ntho se wa iseng ha modimo ka nhlonolofatsa ke tloetsa ka hore le ka hore ha ntho sena di kene pakeng sa hae le modimo wena o no eme mono unso la le ditse ona ta unso plana mashano a tsatsing le bo le jwetse bana le mo yotsa a fihla re ha ke yo le mo yotse ntse ke tla mmona amen ha me yena ikene jwale hona le re motho eno jwale a rorise modimo ka motšhawane ha sa o bona jalo go tla problem number 2 ya final jwale ema mona ema pele ha mtsomosana phasile la motho wa modimo ke go no itse ha ke go no itse o tla mbona ka di 15 e se le di 16 tsatsing lena o bona le wena jwale ho ja batla ka di 15 ene bile ke be ile mona ka di 15 e tsatsa tsili dikela ke yang khona sa ke menu ke ba ke rimpe ke thuseng khone ko le wena go file letsatsi no tle ka letsatsi leno hantle le go file lona ha yeno ntsa bokella mashano ka mona yeno ntsa sa bone motjha jalo ho tla bothata bo tlo kwalella ditaba bo bitswang MABAKA mabaka amen tlo lebaka la pele lebaka la pele ho tla lebaka ho qala ho robeya ho senyeya ho khahlwa ke nthwena le yane ke lebaka la pele ntho di ya senyeya o khahlwa ke nthwena le yena neng o sa bone mokotlana ke re mokotlana ona o ka tshwanela mosomo na waka ke na le moso sa le ko reka
mokotlana ona o ka tshwanela mosona jonna mokotlana ona o ka tshwarela mosona. Amen. Wa tseba batho ba modimo tsatsing lona le go fihle motho o namane ya re ke sang ke ribae. Ba tsa ke ribae ena ya teng ka moggo ke boneng ka teng e fapana le ke ribae tsentse ke na le tsona mona. Yena le bidila yona ha se tshepe o bone na ka ke tshepe ke tswiri yena e thella fela ke thaere ke hloka ke ribae eno ke lebaka le a fihla. Amen. 2 go tla fie tshabo. Amen. Tshabo. Wa se ke na le ntho we ke tshware ke hlonyane kutlwang ka re ka nampola ne le nkutlwelehle ba ba rekisang di supplements ha bana tse kokobetsang hloho ke ne le nkutlwelehleng ba ba latang meriana bokwa ha bana hlwena ha isa dumela tsena tse ke di tsebang hle phumaneleng hle batho ke na le tshabo ya hore e ka go tla ba boimanyana hle batho ba modimo ha ke sa tsitsa reng amen. Ba tsantse ke nahana go tuka mo go mashodu ana sa rata ho utswa ke batla go tšhentšha loko ena ya ntlo ke batla go kenya loko e nngwe loko ena kutlo ka nako nngwe le ha ke kata go inotlela ke kutlo ha ya tia hantle ka ge ba re modimo ba go sona le loko tseo ha motho a e tshwara ya lla kutla ke batla loko tse jwalo ke lebaka. Amen. Re ke le bolokele nako mabakana kaofela a hua hore o be o dule o bua leshano bosiu le motshehare o dule o re ke buwena ho na le boikgomoso ho na le lekgonata bosiu le motshehare di isa ka ntho tsena kaofela. Ya pele mabaka kae tlo mabaka sutumetsang motjha source entseng a hlonolofale o le baka le wena tlosang source ha source e qeta ho tloha o setse ka se ka matsohong monyako o bulang o kwetswe. Amen. Ka mona tlo mabaka hape ka mona ka modimo se le qetile modimo a sa feature ho yena tlo mabaka sutumetsang enwa ana mothusa la mokadimo mo hlanang le bothata mo sutumetseng ha qeta ho tloa yenwa e se le puduma semanosi batho ba neng ba morata ba tlositswe pela hae bana ba tlositswe pela hae ka nako go tloa le molekane ba ntse ba le teng ka tlung le molekane wa tloa ho sala yena ka mona mohlodi wa ditlhonolofatso o tloile ho salang jwale kona o bitswang ka sekgowa o senang Sesotho go bitswa ka sekgowa go bitswa stress setse le stress jwale e reng amen setse le stress sena mosebetsi wa sona ke hore a ska ba natifelwa ke tseo a nang le tsona. Bomme le bontate ba hlalefi ba re tšhelete e ka reka bethe e ntle e mabotho wa tswa bethe e nang le digere ha o tla ka wa thulamela o pressa bathini o phahame ha o tla ka wa hlora o pressa bathini e bapala music ha o tla ka wa hatsela o pressa bathini o futhumela kobo sena di fetwa hitara o robetse betheng e jwalo bathe o irekileng ka ditšhelete tse ngata monga boroko a ba tlosa boroko
o nke bosiu kaofela o sebetsana le dibathini boroko bo le siyo ha le boka lebitso la Morena Jesu hobane bophelo ke yena katleho ke yena tšhelete o ka reka grocery wa isuthumetsa wa tsana le ntho monate ka jeno mafumo na le mekiting ha motho a suthumetsa koloi e hana o duma re re o tshonne empa ka moleng ha o suthumetsa togoli re re o phela hantle wa tswa o isuthumetse e be re ha o fihla monyako bongamthi ba o nkise ba ele tsona koloing ha o keta o tlatsa fridge e tletse monga appetite abanka appetite o eme phela fridge e tletseng dijo wa bontsha hore ha ke tsebe na nka jana hobane appetite ha e rekisi shopong appetite ha e rekisi e tswa ho monga tsona a ba inka lelapa le atle mme le ntate ba phele hantle ho kena income tse pedi ntate a tlisa ya hae mme a tlisa ya hae wa tsere ha ba ibala e bile ba imela ba sa tsere ha ba ntse ba ibala monga khotso a ba fihla nka khotso ba sa le ba bala tšhelete ba sa buisane o sena disego o sena thabo o le bodutu ka tlung tšhelete e le teng ntho e ke buang ka jeno kere ya re hloka tšhelete tše e ka re Modimo a re thuse re sware tšhelete e se moya wa yona re sware tšhelete e se matla yona Jesu re le ha motho a ka rua lefatshe lohle ya ba o lahlehelwa ke moya wa hae ke tlo o jwetsa hore ke thato ya Modimo re o hlonolofale ke morero wa Modimo re o hlonolofale empa taba ka kena ha tšhelete e sena Modimo ke bomadimabe ha tšhelete e sena Modimo ke lefu ha tšhelete e sena Modimo ke mademona ha tšhelete e sena Modimo ke mmuso wa Satane. Tšhelete e tlosa lerato la molekane go moratuwa wa hae tšhelete e tlosa lerato la motswadi baneng ba hae tšhelete e tlosa lerato la bana go motswadi wa bona tšhelete e fetwa agenti ya Satane go hapela batho mmusong wa hae ke re tšhelete ha se dipampiri tsena tšhelete ke tlhonolofatso ke tlo bua ntho tse tharo re tlo rapela ke a le mo dulang fatshe. Haleluya yena e tswa mona yena e tswa mona ringame kopa ke le jwetse ka sekgowa we need money tšhelete re a e hloka re ka bolela efangedi ka tšhelete re ka phela ka tšhelete re ka isa bana dikolong ka tšhelete re a e hloka empa nkisetse tharo ntho ya pele ke tšhelete e fetwa problem ha o sa laole tšhelete e o laola ke a pheta ha o sa e laole e o laola e fetwa problem. Amen. Number 2, tšhelete ha o sa e dumelle hore e kena pakeng sa hao le Modimo e ska kena pakeng sa hao le batho ke tlhonolofatso. Amen. Malapeng a mangata ho busa tšhelete e seng Modimo ke ntla ka bobedi le ke ya boraro be re a kwala lapeng le leng ho thwe mme le ntate mantsibeng ao ba ntse ba bua ka moo ba senang tšhelete ka teng ka moo tšhelete e shotang ka teng ka moo le boima ka teng
ba dumellana hore tjhelete ha eyo, tjhelete ha eyo. Bosiu ka bo 12 le ntshwarele bo mme mona o thine le mme ske la re ke bua bo mme ampe, mme a tsietsana bosiu. Ha sa tsietsana ntate a sheba re tla etsa ba mofumane, mme a nare mbe metsi a go fuke moya, mme a na utlwa hore ho ntso ba hobe. Ntate a re ka le bothata kore ha re na letho, ha re na ntho re ka ra etsa. Ya ba le funtse le tsipa mme hanyane ka hanyane, isa mme utlwa hore ya tjhaya. Bona mo Opa, Bula ka toropo. Bula ka toropo. Bona le mokotla. Bona le mokotla. O mosweu. Bula ka mokotle. Ntate a ya matha. A fumana mokotla o mosweu. Ha bula a ga mme ke a kgona ke lefu le motsieditse a ga ona le thoka mokotleng ka mona. Ai ona le senotlolo ka mokotleng o ntsha senotlolo seo phamisa diphatlo tsa ka mae. Ona le mokotlana o Paris o bule ka notlolo seo. Ntate a matha ho be ka tlu a ntsha mokotlana o Paris a ona le thoka mona. Ai ona le pampirinyana e ngotswe dinomoro tseo ke tsa senotlolo sa mokotlana o Mosotho sa mo bula mokotlana o Mosotho ka nomoro tseo a matha ka pampirinyana ena a fumana mokotlana o Mosotho ka dinotlolo wa buleha, mme a ona le thoka mokotleng ka mona. Phakisa hle ka mokotleng o Mosotho. Ntate hle phakisa ka mokotleng o Mosotho. Ona le senotlolo se senyane. Monna batho a matha. Bomme le bontate di kopa ho sebedisa lentswe lena. Tjhelete e kgopo, tjhelete e madimabe, ha e sena modimo ka hare. Ring amen, ring amen, ring amen. Di kopa ho kwala taba ka ka hore lebaka leo tjhelete e leng problem e kana kanana ke hobane mohlodi wa tjhelete, monga tjhelete ha se Satane, monga tjhelete ke Modimo. Satane o utswitse tjhelete hobane ha ke tjho jwalo. Bibele ke re ha ba Israele ke a kwala jwale e ne le makgoba Egipta ba sa patalwe, ba sa gole, ba sena letho, empa mohla Modimo a tlo ba lokolla. Bosubo Modimo a tlo ba ntsha Egipta ka tjhelete ke ya Modimo. Ke ha Modimo a kenya hore ka re Egipta a re ba Egipta bana kaofela ba ya le kolota
Tupa nkutlwe hantle Modimo a re pele le tswa le tlo patala ke ba Egipeta itse lenyolo ile Modimo le keta o bula tsela e tswang ka ra Egipeta ke ha Modimo a etsa hore mo Egipeta ya keta o duba bohobe ha ba Israel ba tlotswa a nka skotolo seo se tsentseng hlama a se fe ba Israele hore ba tswe ba na le bohobe ke a phatlalatsa ka jeno Satana rata kapo a sa rate katleho ke a bana ba Modimo blessing ke a bana ba Modimo hora ke a bana ba Modimo lehlohonolo ke a bana ba Modimo lo wa tsebana ka jeno ke a phatlalatsa ke re ha o ka tshepa Modimo wa yemela Modimo wa dumela Modimo Modimo na le matla hore se ba taolong a tshike sediba Modimo na le matla hore le hata teng a tshike sediba ha le boko le biso la Jesu ha le boko le biso la Jesu dikatleho se le teng lefatsheng ka jeno sheba nalane hantle tsamayang le lo google taba ke buang motho wa pele lefatsheng wa ho apa sound system the microphone tsena was a born again child of God microphone ha o kala ho sebetsa ha wa 1 2 3 microphone ha o kala ho sebetsa we say praise the Lord hobane ke bana ba Modimo ba hlaisitseng dintho sa mo gugula koloi motho a kapileng koloi ya bitswang Henry Ford was a born again child of God sa mo gugula motho a kapileng balbo motho a kapileng motlakase Thomas Edison was a born again child of God sa mo gugula president ya America elenya lokola makgoba was a born again haliboko le biso la Jesu ke a phatlalatsa ka jeno Satano le shano ha Satano le shano le hlohololo ke la Modimo wa rona David o re ruri le hlohololo le mohau di ntse di ntatela ka disiu tsohle tsa bophelo baka ha re a sala morao ke bofutsana dithohako tsa lelapa leno bofutsana ba lelapa leno no bo fella ka wena ho tloha ho wena ke tlhonolofatso ke katleho Paulo sure nka etsa tsohle ka Kriste ya mpha matla ha le boko le biso la Jesu ha le boko le biso la Jesu ke a phatlalatsa ka jeno pele ke kana le bitleng ke tloetsetsa Modimo dintho tse kgolo hobane Paulo sure our God is able to do abundantly dintho tse ka hodimo ho kello ya hao no ha ke mofutsana no Jesu ke leruo laka Jesu ke katleho yaka nka etsa tsohle ka Kriste ya mpha matla ha le boko le biso la Jesu ha le boko le biso la Jesu Paulo suri Modimo o na le matla a o le thusa ditlhokong tsa lona ka ha le boko le biso la hae batho ba re Jesu ene le mofutsana hobane o na tsamaya ka maoto ha o tsebe ntho o ya buang Jesu wa ka ha le sefapanong masole ya Pilato ha sheba ka menti kubo ya Jesu ba re ena kubo e turuho re ke ra Isaiah casino ya pele ke re casino ya pele mataisi ya pele abisise ho batla kubo ya Jesu fela Jesu wa ka le boko le biso la hae ha keta o na le moya sefapanong le bitla
lona e ne le lebitla la Emilion mo shaka bibili e bibile morui le fung la hae ha le boko le bisola Jesu sikepe seo Jesu ana tsamaya ka sona ya ha metsi ya kena ona na le kamore ya hae ya wa sireletsehileng ke a phatlalatsa kereke ya Jesu Lesotho e tlo atleha ke a phatlalatsa ha ke be ka solwini empa ke re kereke ya Jesu iko hlonolofala re tlo etsa meaho re tlo ba le dibese se reng Jesu ke morena ha le boko le biso la Jesu e seng ka tjhelete empa ka hlonolofatso ka hlonolofatso ka hlonolofatso ka hlonolofatso haleluya ha re menka maoto kaofela kgetho ke ya hao ha o dumela hore Modimo a tshware tjhelete ya hao o tlo atleha ke re ha o dumela hore Modimo a tshware tjhelete ya hao o tlo atleha ka lebitso la Jesu haleluya haleluya re phela nakonyana yena and I repeat hona le this temporary era yo Satana e sanyeka kereke e sotlehile borapedi ha bona thuso the devil is a liar re se sole sa Modimo mmuso o mong le o mong o hlokomela sesole sa ona Modimo a ke ba re tlohela ke re Modimo a ke ba re tlohela ke re Modimo a ke ba re tlohela ke re Modimo a ke ba re tlohela o tlo fihla moo basadi ba hao ba sa fihlang teng o tlo etsa dintho tseo basadi ba hao ba sa di etsang ka lebitso la Jesu ka lebitso la Jesu ke roba moya wa bofutsana ke roba moya wa bohloki ka lebitso la Jesu haleluya ha re hloke tjhelete re hloka blessing di kopa o tlose mahlo dipampiri moo sheba ho Modimo tlosa mahlo dipampiring sheba ho Modimo tlosa mahlo dipampiring sheba ho Modimo batho ba rekisitse meya ya bona ka lebaka la ho qekisa tjhelete batho ba hlabile pelo ya Modimo ka baka la ho qekisa tjhelete ne ke sa batla ho bua taba yena ne ke sa batla ho bua taba yena empa moya o halalelang o re ke bue ne ke sa batla ho bua taba yena empa moya o halang o re ke bue hona le batho ba entseng dihlabelo ba entseng dihlabelo ka batswadi ba bona ba bang ba entseng dihlabelo ka bana ba bona ka lebaka la tjhelete fela wena ka lebitso la Jesu o tlo hlonolofala ho ba o tsebang ba tla re ke Modimo o etseditseng ntho tseo Modimo a tlo o etsetsa tsona ke kopa le mamelang hantle ntho tseo Modimo a tlo o etsetsa tsona di tlo nkga Modimo di tlo tshwana le Modimo di tlo senola Modimo batho ba o tsebang le ha o sa ba jwetse ba tlo re wena Modimo o hlonolofaditse ba tlo re wena Modimo wa tshepahala ba tlo re wena Modimo o lokile ka lebitso la Jesu baloi ba hetene batho ba hloile Modimo ba tlo paka hore ke Modimo ya o etseditseng jwalo kwala mahlo a hao kwala mahlo a hao Dafita ona sa swaswe ha re Modimo teka tafole pontsheng ya diratsaka Modimo teka tafole o tlo tekelwa tafole tafoleng ha tafole tekwa ha sobane ho tlo bewa dipampiri tse ngolang tafole ha itekwa ke bana ho tlo bewa dijo hodima yona
modimo o tlo o etsetsa jwalo, modimo o tlo o etsetsa jwalo, modimo o tlo o etsetsa jwalo. Ke kopa sefela sena, ke kopa sefela sena se re o sa tla mpaballa le bophelong bona bona. Ke batla batho ba re o tloa jwale ke tlo baballwa ke modimo. Diradi ka nthoya ke sa ja monono ha ba ntse bina sefela sena. Ke batla o itukise jwale, ke roba moya wa bofutsana, ke roba moya wa bofutsana, ke roba moya wa bohloki ka lebitso la Jesu. Batho ba batjha ba hlononofale, batho ba baholo ba hlononofale. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ha ke tsebe ne ke bua le mang kajeno, ke bontshitse bofokodi ba tjhelete, ke bontshitse mefokolo ya tjhelete, ke buile ka mathata a tjhelete. Empa haeba o no le teng mona, hobane modimo a tla o hlonolofatsa, modimo a tla o phahamisa, modimo a tla o sebedisa hore o fetwe tlhonolofalo, e seng fela o hlonolofale, not just to be blessed but to be a blessing. Not just to be blessed, but to be a blessing. Be a source of blessing. Be a source of blessing. Hallelujah. Che pisang Jehovah. Che pisang Jehovah. Modimo. Ophila, motswadi wa ka yena ha sa phela, molekane wa ka ha sa phela, ngwana ka yena ha sa phela, empa yena ke a phela. Ke Jehova, ke Jehova. Ke tlo rapela le motho ya reng I am ready for my blessing. Ke tlo rapela le motho ya reng ke lelekisa modimo a ditlhonolofatse, ke batla modimo a ditlhonolofatse, ke batla modimo a ditlhonolofatse. Praise and worship ya tsamelang. Ke a ipisang Jehova, modimo o phela. Hey, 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 modimo o phela. Ke kopa le phete mo fela. Modimo o phela, modimo o phela, modimo o phela. Modimo o phela. Hallelujah. Modimo o phela. Modimo o phela. Jesus. Hallelujah.